دائم الإحسان فالحمد لله القديم الأول الأخير الباقي بلا تحول ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق صفة سبعة تنتظم فقدرة إرادة سمع بصر لمن استمر وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله أرسل أنبياء ذوي فطانة بالصدق والتبليغ بغير نقص كخبيب المرض عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة فالمستحيل ضد كل واجبين فاحفظ ل50 بحكم واجبين فصل 25 لازم كل مكلف آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل وإسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب كذا شعيب هارون وموسى واليساع ذو الكفل داود سليمان تبع إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم دغي عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا لهم تصل عصر منهم جبريل ميكال إسرافيل عزرائيل منكر نكير وراقب وكذا عتيد مالك أربع كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا وصحف الخليل والكليم بها كلام الحكم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به من العجاب خاتمة بذكر باقي الواجبين مما على مكلف من واجبين نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضلا أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد سوى أمه آمينة الزرية أرضعته حليمة سعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة أتم قبل الوحي
40 وعمره قد جاوز 60 و7 أولاده فمنهم 3 من الذكور تبهم قاسم وعبد الله وهو طيب وطاهر بذين ذاي أتاه إبراهيم من سوريا القبطية وغير إبراهيم من خديجة و4 من الإناث تذكر رضوان ربي للجميع يذكر فاطمة الزهراء وبعلها علي وابناهما السبطان فضلهم جلي فزينب وبعدها رقية من سكن رضية عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المصطفى عائشة وحفصة وسوداء صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية هو عباس كذا عماته صبية ذات اعتذا وقبل هجرة النبي الإسراء بمكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسرائيل عروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وانحصار وافترض عليه 5 بعد 50 فراد وبلغ الأمة بالإسراء وفرد 5 قد فاز صدق بتصديق له وبالعرج سر وباله وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سالة ميسرة نظيم تلك أحمد المرزوقي صادق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم وكل من بخير هدي يقتدي وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها وقد اشتغل أبياتها ميزون بعاد الجمل تاريخها لحي غر الجمل سميتها عقيدة العوام من واجب بالدين بالتمام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الفاتحة لصاحب هذا الرجل وبيد صاحبه ولحضر النبي صلى الله عليه وسلم وعلى من أبي شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم
له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك الحمد يميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك الحمد يميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك الحمد يميت وعلى كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد نبيا رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد نبيا رضينا بالله ربا بالإسلام دينا بمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين
أمور المسلمين صرف الله شر المزيل يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا بارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن البيت المطهرين وأصحاب الأكرمين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب لما بثت بالغدم سلاسل إذا عساد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسوسة الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس وعلى رسولنا محمد وشفيعنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وجبته رضي درجة بجنة يفعل بشر من نور مولى بدون دنيا من خرجنا من حزب وجد الغام وحد ويرفع على من التوي خفي زوالين ثم البدل ورسل البقير وقدم محمد بن علي وعلي وصلي وبره ويقول عليهم أجمعين ويغفر الله ويرحمه يولي درجة بالجنة يبغون بالشر والنور معلم ولا بعد بدون الدنيا والآخرة ثم البدل ورسل وحبيبنا عمدة نصيب وتقبل الشر الحبيب عبد الله بن علي والأحد وصل وبره ويقول عليهم أجمعين أن الله يغفر الله ويرحمه يولي درجة بالجنة يبغون بالشر والنور معلم بدون الدنيا والآخرة ثم البدل الأرواح الأولياء والصالحين ولمن الرئيس من الأرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا ويرقوك علينا أجمعين من الروح مات هذه البلد من المسلمين والمسلمين والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر له ويرحمه ويعلي درجته بالجنة وينفعنا بالشر والنور معلم بدين الدنيا والآخرة ثم بعد هذه القبول في كل سورة معمول صلى الله عليه بدين الدنيا والآخرة تابع عن كل شر جليل الكاخر لنا ولوالدنا أحبابنا ومشايخنا في الدين معروف والعافية وعلى نداء الله ينبر قلوبنا وقوالب المحدة تقلع بابنا على دين الإسلام بلا محنة فامتحن يسير وليدعنا ولكل صالحة لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهديك ستر عنا وعافنا واعف عنا كلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهديك ستر عنا عافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهديك ستر عنا بنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا لطيف لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل لطفنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل لطفنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل لطفنا فيما نزل كاللطيف لم تزل لطفنا والمسلمين. البدع على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وآله جميعا لي نصبه له وصلنا بسنة خرج القرسين فاطمة الزهراء وبني الحسن سن حسن سن حسن جرير الجنة وصلى إبراهيم الله يعلي درجتهم في الجنة ويرضون بهم وبعلمهم ويميدون بسلام ونورهم ويمد علينا ونحن أهل جيراننا أجمعين من بركاتهم ويغفر لنا ولهم يرحمنا بخير المؤمن وعافية وأمن وسعادة ومعه وبركة. وأن الله يرزقنا ببركة ملك الأسماء والأرحام غير منشغل ولا ضير ولا ناصر ولا تعبين ولا تبعة على ينظمنا ويحفظنا من جميع الأرض في دين الدنيا والآخرة. والله يشفينا جميع مرضاتنا من الأمراض ورزقنا شفاء عاجلا شفاء غير معدل سقما. ونضرب الغنجر الحرمين لفريضة المسلمين ونجعل أهل بلاد معنا جماعة المؤمنين المسلمين المصيرين مطمئنا مستقيمين طاعا على نفس المخالفات. أقضي حاجاتنا ويسر لنا ولهم أمر الدين والدنيا والآخرة ويهين علينا بسكرة الموت ويكون لنا حسن الخاتمة بشفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية وبحرمة سيدنا خارج سلك والاستقامة. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف هذا الوجود ببعثة أكرم نبي وعز مولود سيدنا ومولانا محمد النبي المقدس المحمود ذي الشفاعة العظمى والحوض المورود الفضائل المشهود وكريم الأمهات والآباء والجدود. والصلاة والسلام على سيد السادات كامل الشمائل والصفات وعلى آله وصحابته وأزواجه وذريته وتابعيه من أهل ملته وسيدتنا خديجة التي تشرفت بعشرته وصحبته وفازت بخدمته وشهدت يوم بعثته وقامت بتأييده بدعوته ومؤازرته ونصرته. أما بعد فهذه نفحات نبوية وفيوضات ربانية جرى بها القلم في بعض مناقب سيدة خديجة أم المؤمنين رضي الله تعالى علينا وذريتنا والحاضرين من بركاتها وأمدنا وإياهم بأسرارها ونفحاتها آمين اللهم آمين يا رب العالمين. Halaman 33. ومن فضائلها عليها الرحمة والإكرام أن رب العزة أرسل لها مع جبريل السلام فقال يا محمد هذه خديجة قد أتتك بإناء فيه إدام وطعام فإذا هي أتتك فاقرأ عليها من ربها ومني السلام. فلما بلغها قالت الله السلام ومنه السلام وعلى جبريل السلام. وقد ثبت ذلك عن الشيخين في كتابيهما المعروفين بصحيحين. ومن خصائصها رضي الله عنها
ما رواه الشيخان أن جبريل بشرها ببيت بالجنان إذ قال ذلك الملك المكرم للنبي صلى الله عليه وسلم: تسر خديجة ببيت بالجنة من قصب لا صخب فيه ولا نصاب. ومن فضائلها رضي الله عنها الغراء أنها وقفت مع النبي صلى الله عليه وسلم في السراء والضراء ولم ترضى أن تتركه لما قاطعه بشعب الأعداء، فخرجت عن بيتها الرفيع ومقامها المنيع ودخلت معه الشعب وكانت من جملة المعصورين، ولم تبالي بسنها الذي زاد على 60 رغبة في متابعة سيد المرسلين، فاستبدلت حياة العز والرفاهية بتلك الحياة الحشنة القاسية. وكم ذاقت معهم مرارة العطش والجوع إذ كان الطعام والشراب عن الجميع ممنوع، فيحق للتاريخ أن يحني رأسه أمام جلالها ويتوج صحائفه بكريم فعالها. والحاصل أن فضائلها لا تعد ومناقبها لا تحد، وما عسى أن يقال بمن وصفها السيد ولد عدنان وأشاد بذكرها على رؤوس الأعيان، ورفع شأنها بين النساء على كل شان، وذكر فضلها وشرفها الثابت بالتحقيق، وشكر لها مواقفها معه بالإيمان والتصديق. فلما تمت لها الكمالات الباهرة وتوطنت الرتبة السامية العلية الفاخرة امتدت أنوارها وآيتها المتكاثرة، توفيت رضي الله عنها باليوم 11 من رمضان قبل هجرة السيد ولد عدنان ب3 سنين على الأصح من الأقاويل، وقيل ب4 وقيل ب7 على ما قيل. ولم يصلي عليها عليه الصلاة والسلام لأنها لم تشرع الصلاة على الميت في ذلك العام، ونزل النبي صلى الله عليه وسلم في قبرها وسوى عليها التراب وأحسن نزلها، وهي فضيلة لها دون غيرها من أمهات المؤمنين رضي الله تعالى عنهن أجمعين إلى يوم الدين. وكان لها من العمر 65 ودفنت بمقبرة المعنى المعروفة بالحجون. وهذا وإن كان قد ثبت بطريق الآحاد إلا أنه اشتهر كل الاشتهار بين كافة العباد. اللهم انشر نفحات رضوان عليها وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديها. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سيدتنا خديجة ولية الله رضي الله عنها. اللهم صل وسلم على زوجها الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحيث تشربت الأسماع بذكر أخبارها وبيان فضائلها ونشر آثارها، حسن منا نختم ذلك بالدعاء متوجهين إلى الله رب العالمين قاصدين مخلصين قائلين: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم كما مننت على سيدة خديجة بتمام التصديق والإيمان بنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، فمن علينا بذلك يا قديم الإحسان. وكما تفضلت عليها بتعظيم حرمته وحفظ عهده وذمته ونصر حسبه ودعوته ومتابعة سبيله وسنته وتأييد كلمته وحجته، فتفضل علينا بذلك واكتب لنا من ذلك الحظ الأوفر والنصيب الأكبر، ووفقنا للاستمساك بسنته ولزوم ملته حتى نموت عليها، واحشرنا بزمرته وتحت لويه واجعلنا من رفقائه، وأورنا حوضه واسقنا بكأسه وانفعنا بمحبته
تب علينا واحفظنا من جميع البلاء والبلواء والفتن ما ظهر منها وما بطن واغفر لنا ولجميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا رب العالمين يا واهب العطايا اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة بأشرف البرايا وأمنا خديجة يا أم البتول بشراك باتصالي بالمصطفى رسولي بشراك بالمعية بالمصطفى رسولي بشراك بالمعية بشراك يا خديجة بأشرف البرية بشرى لك البشارة بجنة عالية بشرى بجنة عالية بشراك بالأمين فأنت في الأمن تعطى لك الأماني دنيا وأخروية تعطى لك الأماني دنيا هي قد فزت بسلامي من ربنا الرحيم وجنة النعيم بغرفة باهية وجنة النعيم هي غربتها عظيمة من قاصد كريمة دار بها كرامة بشراك بالعطية دار بها كرامة بشراك بالعطية يا أفضل النساء حقا بلا امتراء كم لك من سناء وربنا راديا كم لك من سناء وربنا راديا وكم لك الآيات ما يوصيها مددي بيضاء بلا سواد تسهو بها ساقيا بيضاء بلا سواد يا آمنت بالبشير والناس بالكفر رزقت بالذرار تحظى بهم سانيا رزقت بالذرار تحظى بهم سانيا يا ربي فارضى عنها وأجزلا عطها
وصل يا إله على النبي وفيا وصل يا إله بوفيا بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا بنفع أو ضر ولو بعوضة ونملة وقملة وأكلة وشربة وأنا أعلم وأعتقد أن ذلك كله بك ومنك وأستغفرك لما لا أعلم وأنت أعلم به تبت لوجه الله الكريم من كل وصف ذميم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب العلي العظيم سيدنا محمد الهادي صاحب الصراط المستقيم أستغفر الله الغفور الرحيم أستغفر الله الغفور الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله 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 ياهو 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 هاهوي لا وجود لغير ذات المنزهة عن الشبهات اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا لطيف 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 الله لطيف بعباده ومن يشاء القوي العزيز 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 اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه طبنا يا لطيف يا عليم يا خبير اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه طبنا يا لطيف يا عليم يا خبير اللهم يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه طبنا يا لطيف يا عليم يا خبير لا إله إلا الله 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 الفاتحة
اللهم حوالينا ولا علينا اللهم حوالينا ولا حوالينا وعلينا صلى الله عليه وسلم alhamdulillah rabbil alamin. Masukkan abak ajal sebalik bila anu di rumah ajal itu sebarangkah sebelah mandi tanah kalau basah bermaju ke dalam yang di luar bila kedemat ke rumah Haji John sebelah bermaju lagi maka kita tahu A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Namun aku terus ke Bandung kuang kamar kah? A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi bi jami' ulumihi wa asyarana bi zumrati bid darain. TV itu menyetam pias di mati ya orang di luar menyetam pias nyakada ada. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi bi jami' ulumihi wa asyarana bi zumrati bid darain. Bismillahirrahmanirrahim. Bil fathiyah wa ta'azil zakarahma bil amin nawri ya'lima qulubana Allahumma sama sadana bil yaqin ya qawi ya matin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan jikalau junub pula ia di dalam air atau berhadas pula ia di dalamnya, maka berniat pula ia mengangkatkan hadas, niscaya terangkatlah hadasnya seperti yang tersebut itu. Karena belum bercerai ia daripada air itu, maka tiada dihukumkan mustakmal air itu pada hak dirinya, tetapi mustakmal pada hak orang lain. Melainkan jika bercerai ia pada air itu, yakni dengan sekalian badannya, maka jadilah ia mustakmal pada hak dirinya dan yang lainnya. Dan jikalau menyelam orang yang junub ke dalam air yang sedikit dan berniat ia sebelum tenggelam sekalian badannya, maka terangkatlah hadas pada anggotanya yang bertemu dengan air jua, dan harus baginya menyempurnakan mandi dengan air yang dengan menyelam, tiada dengan simburan, dari karena jika disempurnakannya mandi dengan simburan dan dengan tangannya sekalipun, niscaya jadilah air itu mustakmal baginya. Ini masih kembali bicara mandi wajib yang banyunya sedikit. Misalnya banyu sedikit di kolam, mandi di kolam, dikugoyakan sayangnya banyu dibuang. Ini kisah judulnya ini banyu yang sedikit. Nah, mungkin kita ditambah ini banyu banyak, apalagi hujan banyak lagi banyunya. Banyu rahmat datang kita. Amin. Nah, lalu mandi model semacam kolam, kayak drum dibelah dua. Nah, kalau drum kayak buat panyawitan, kalau buat sawit tuh kan, makan sawit kan drum belahnya dulu, lalu kayak jukong jadinya. Nah, lalu isi banyu situ separuh. Nah, atau parak sedikit, itu kan masih kurang pada dua kolah. Lalu berniat dia mandi junub. Nah, ketika dia bercampur ke dalam drum sebelah itu, bebuatnya itu belum berniat lagi, sudah menyelam, anggaplah jaka ibarat berdolo kepala separuh hingga pinggang, betis masih di luar lagi belum berbuat. Maka orang bobot dalam jokok. Nah, lalu separuh itu keluar, separuh sudah tanyalam, separuh belum, itu jadi. Nah, lalu dia berniat sahajaku mandi junub, atau sahajaku mandi haid, atau sahajaku mandi nipas, atau sahajaku mandi wiladah, intinya mandi wajib lah. Nah, maka jadi sahlah niat mandi wajibnya. Sudah masuk sebelah, sisanya tuh tarusakan, jadi awak pulang keluar, betis nang ketinggalan dia masuk pulang ke dalam banyu. Model apa?
bahur kayak kita menculuk buguduh di dalam adonan. Nah gitu banyalam seikungan kedemuat jadi tuh kita kepala dulu kayak itu kan masuk kepala keluar berarti sepulang penyelam. Nah itu sah lah dia niat mandi wajib. Nah itu orang nama malar benyo. Nah artinya ilmu tahu. Nah tetapi sah baginya cuman bagi orang lain kada sah. Nah karena orang lain mustakmal dia memakai, tapi baginya ini sah baginya karenanya sorangan masuk sebelahnya berniat selesai seperti itu. Lalu yang kedua andai disidin jikalau yang menyalam itu orang junub berdua lagi bini Mumbai, berarti di zaman datunya ada kasus maka itu kira-kira jadi sidin membuat hukum lah orang Mumbai berdua lagi bini mandi wajib sama pada banyunya nang itu juga berbila seikung mandi halal sah baginya nambitnya misalnya tadi dia nambitnya kada sah lagi. Kenapa? Sudah dipakai lelaki atau lelaki memakai berdahulu atau nabi memakai berdahulu lelaki berdahulu kada sah kada lagi banyunya. Nah ini banyu sebutin cuma kira-kira drumnya ini tagana jadi boumbai berdua menyalamnya kayak menyalam guguduh juga kan boumbai sekali dua. Nah boumbai berdua berniat berdua maka sahlah mandinya berdua walaupun airnya tadi kurang daripada dua kulah, cuman mandinya di boumbai masuknya boumbai punya boumbai dumpak cak kayak orang boumbai. Nah apabila disidin tadahulu seikung padahal seikungnya biar sedetik tadudinya cap kayak berduduk teh bila tadu di seikung maka nang pertama sah nang tadudi kada sah mandinya. Nah jadi bujur-bujur harus boumbai. Nah kan ilmu tuh jadi menaman juga sesekali boumbai. Nah ini ilmu di sini. Nah itu kan niat mandi wajib menurut hukum Islam itu apabila airnya tidak mencukupi daripada dua kolah. Karena orang bahari maklum orang bahari itu kada ada lakap kayak wehina sarana bila batabok sumur musim kemarau bisa kada ada banyunya ya kalah. Dan orang bahari itu kada ada alat menabok sumur orang dalam orang wehine setinggi-tingginya tanah kawarang menabok sumur dalam apalagi orang berjual ada semen 6 bulan kita masalahkan semen tabung kita tambahi berdalam apalagi pulang nawahnya nang canggih pakai sumur bur. Nah, orang bahari kan ada cukup betabok sumur makanya orang bahari itu lalu kurangnya air. Nah lalu ada hukum seperti itu memanfaatkan air menghemat banyu sedangkan mandinya mandi wajib. Jadi boleh tadi bila sorangan sah bila berdua sah juga asalkan dengan syarat boumbai ya sih. Tapi bila tadudi seikung maka nang tadudi itu hukumnya mustakmal. Nah apabila mandi sorangan sedikit tadi berjalan di bedahulu kepala kayak itu nah ketika lalu keluar kayak itu ternyata ada nang kada lilip ada nang kada basah. Nah maka nang kada basah itu disidin kada boleh dikubur cari banyu belai kada boleh dia harus maulang di situ. Bila dikubur banyu belai maka itu jadinya mustakmal karena airnya terpisah yang satu dengan yang lainnya. Jadi bila nyampe calap itu menyalam bujur-bujur limput kayak itu tuh. Nah bujur-bujur limput meratakan. Nah makanya rukun mandi wajib bujur-bujur meratakan air ke seluruh badan. Jadi makanya bila mandi wajib itu jangan bancap-bancap orang bahari supaya jangan bancap-bancap itu makanya orang mandi wajib bahari itu bila imbah tuntung langsung mandi kada ada nangguring bedahulu tuh tidak.
Ini subuh hanya mandi, subuh pulang mandi, baik kamu langsung song. Babaya Thailand, assalamualaikum jorang. Mandi belum? Ya Pak, hendak mengeluari, dia belum mandi. Hendak mandi, aja Pak. Ya, nah akhirnya bisa kadelilit ke seluruh tubuh itu. Nah, makanya mandi wajib itu dianjurkan bila sudah selesai kewajiban langsung mandi, jangan dibawa guring. Ada rahasianya. Apa rahasianya? Orang yang membiasakan mandi wajib setelah selesai pekerjaannya, paham ya kalau lah. Nah, itu di dalam dirinya itu ada nilai kesehatan awet muda. Awet muda dan daya tahan tubuh lebih kuat. Dibanding orang pekerjaannya dibawanya istirahat sejam 2 jam, apalagi subuhnya mandi, itu fisiknya akan berbeda, dia akan terlihat lebih tua dari aslinya. Misalnya umur 50 masih gagah, itu 50 sudah uyuh. Kenapa? Karena bila mandi wajib kebanyakan menunda mandi wajibnya lambat. Nah orang awet muda itu bilanya mandi wajib, bila imbah tuntung gawian sudah selesai mandi. Bilanya malam mandi malam itu juga, tengah malam mandi tengah malam itu juga. Ada baik. Ada bersusupanan di rumah seorang juga, hanya di rumah. Amulnya ke sungai, diatur cibok banyu dulu, bawa kambing, jangan mandi ke betang. Mandi ke betang, naran malam macam-macam ya lah. Nah, kalau ada ular ada ular nang ronda ngintip bisa jaga itulah. Nah itu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani diuji Allah Ta'ala membuktikan. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu sidin diuji Allah Ta'ala semalaman ini junub 100 kali. Bayangkan pian sangguplah. Tapi junubnya dengan apa? Dengan mimpi. Yang lain junub ngumpuli bini lain, diuji Allah Ta'ala junub mimpinya, mimpi lawan aslinya itu sama aja. Dewi kayak itu juga kalau sama, cuma bedanya mimpi lawan asli. Nah sidin imbah tak hilang basah mimpinya, langsung mandi malam itu juga. Mbah mandi guring, tak mimpi pulang mandi pulang, boleh tak mimpi pulang mandi pulang, sampai 100 kali. Mungkin kita 3 kali kita bisa menggetar. Itu Allah memberi kelebihan sidin. Artinya karena wali, lalu sidin lalu sumber ilmu lawan kita. Nah artinya apa? Orang yang mengamalkan mandi wajib, habis selesai pekerjaan langsung mandi, itu akan dirinya terlihat awaknya lebih kekar, lebih kuat fisiknya, lebih refresh sebagainya. Itu kita biasakan seperti itulah. Memang berat ya kalau aku hendak nyaman lagi dia nak guring lagi menikmati seperti itu. Nah padahal yang ada agama itu harus langsung mandi. Nah yang dikhawatirkan seperti juga, kalau kita habis umur mandi belum, terus ya meninggal, umur pemandian tahu ada apa? 2 kali pemandian maniati. Lihat memandiakan mandi wajib sidin, jangan mandi mayat. Mesti ya pemandian kita tahu, mandi mayat aja. Nah maka kita dalam keadaan kotor seperti itu. Nah itu adalah bagian ya yang berikut ini yang disampaikan oleh Datuk kita, Datuk Kalapayan Sumbakala, wallahu subhanahu wa ta'ala. Kemudian sebelumnya lanjut pertanyaan dulu, ada banyak masuk pertanyaan. Ada 4 pertanyaan yang masuk ke dalam redaksi. Pertama, assalamualaikum guru Batakun. Masalah duit arisan guru. Apa hukumnya orang memberi duit lawan yang kena, tetapi orang tua ada terpakai? Misalnya si A mengganti si B nak kena harisan,
si bininya kada pakai, jadi si ane mangganti misalnya aku beri 5 juta banyak nyali. Nah misal, tapi pangkananya nah misalnya karena arisan 50 juta, Peter ada pakai kalau aja kada, aku menggantinya, Peter aku beri belain 5 juta, nah modelnya kayak itu. Pertanyaannya nih, nah memberi 5 juta tuh bolehlah jar itu. Nah lawan asina makan arisan. Jawabannya memberi itu berapa aja boleh, asal memberi, jangan ada tawar menawar. Jangan ada tawar kayak tawar menawar. Si ada dia kan beri 5 juta, aku aja menerima kada aku julung, menanam aku julungai. Nah ya, karena sudah ada tawar menawar, walaupun kurang pada 5, tetap kada boleh. Tetap hukumnya kada boleh. Jadi bila hendak menjulung tuh terserah makan lainnya memberi berapakah? Artinya ketika artinya kan ikhlas dari hatinya. Tetapi kan sudah ada tawar menawar, walaupun di bawah pada asal, itu tetap hukumnya kada boleh. Tawar menawar itu kada boleh. Tawar menawarnya di dalam barisan. Nah jadi itu. Jadi bila nama ganti itu kada salah disampaikan. Biasanya nama ganti ini pahamai nang paham. Ada nang kada paham ya kalau bila kada paham dia arisan jangan dibawa lagi. Kan gitu ta? Hidupnya harus banyak sama kada paham. Bila kada paham tuh ngalih kada orang banyak. Ya kalau kita hidupnya harus sama paham, sama mengerti, paham aja tuh. Ada terus. Nah, yang kedua, Pak Umpat Batakon, apa hukumnya lakian apabila meninggal tutup mayat memakai tapih bahalai bibinian? Dia meninggal lakian, tutup mayatnya tuh tapih bibinian, apa hukumnya? Nah, secara hukum asal, bila orang meninggal itu harus ditutupi. Harus tutupi, hukum asal dahulu. Nah, tutupnya tuh barang aja asal ada tutup. Nang sayugiannya bila lelaki yang meninggal tutupnya tuh kain lelaki yang juga. Amunnya ada bisi, amunnya tapi lelaki yang kada apa juga ada binian, kada apa amunnya kada. Mungkinlah lelaki yang ada bisi tapi. Nah, tapi bahalai. Bila kada tapi bahalai, nak ada dirabit. Tapi bahalai itu kan bedanya lawan ada berjahit benar ya kalau. Nah, jadi secara etika sayugianya bila lalakian itu tutupnya tapi lalakian, bila bibinian tutupnya tapi bibinian. Bilinya kada as ada lagi. Don pisang aja kada pakan. Mbah muka ada ya, Bah. Nah, tapi mustahil Pak ada ya kalau kita di perumahan nauzubillah ada orang mati lamas. Nah misalnya nih orangnya ini telanjang ya mau dilihat orang kasihan air hadang cari tapih ke mana kada ada. Jadi asal ada ya apakah gedang pak daun pisang apakah topi dulu yang penting tertutup aurat. Nah jadi intinya sayugianya lakian itu tapi lalakian, bibinan tapi bibinian. Bila kadada barang aja yang penting menutup aurat. Kemudian bila bibinian, bila orang meninggal adalah bila kita tuh lain muhrim, lain keluarga, kada usah tempat menjanguk si mayat. Misalnya orang memandi, kita kan ngajak kalau orang memandi itulah 4 jam menjanguk lah. Apalagi mandi binian atau lalakian nggak sama aja. Bila lalakian mati, binian jangan pernah memaki. Bila binian meninggal, lalakian jangan pernah menjangok. Bila kita lain mau muhrim, mensapu poha, mau tetap pada boleh, ya kalau mun anak ayo silahkan, dang sana ayo silahkan. Nang kita di luar itu jangan beparak, karena kita takut melihat aurat. Nang berdosa siapa? Kadang mayit kadang nang berdosa. Kita nama lihat nang berdosa. Ya. Pertanyaan yang ketiga,
Assalamualaikum Bapak, ulang tak bertakun. Dari kebanyakan ibu-ibu di masyarakat bepandir, kalau kita ma'arwah kematian dari turun tanah sampai menyeratus, kalau kita masak habang, masak sup, memais iwak, pada gini, kata orang kada boleh masak sup memais iwak nih. Apa hukumnya dengan apa hubungannya dengan hukum? No, iya. Orang meninggal nih. Nah, kalau kita jadi maka kada boleh memais ya. Kada boleh masak habang, masak sup. Nah, apa hukumnya? Jadi kayak ini. Ujar Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, ana inda zanni abdi bi, aku tergantung sangka hambaku kepadaku. Secara hukum asal itu kada ada larangan, beda-beda, kada ada larangan. Nah, tetapi tergantung sangka kita. Bila kita menyangka menaku memais, dia kena ada pulang dipais. Kan menyangka kita tuh, lalu kita tuh takutan memais. Nah, karena ketakutan memais itu biasanya orang ketakutan itu bisa sesekali bisa terlanggar kediingat. Sebab ketujuh maka jawab pais. Karena terlanggar karena asalkan kita itu tak berbaya memais, lalu diselajurakan Tuhan. Ada pulang anak meninggal, dia memais iwak bang semalam. Karena dari awal ditakutannya itu. Padahal kita yakin dalam hukum agama semuanya itu tidak ada dapat memudaratkan. Jadi intinya tergantung sangka kita. Amun kita yakin aja kata bapak, wah ada mati pulang, memang cirinya habis umur pulang. Bukan karena masak sup itu jadi disup orang pulang. Bukan karena memais itu jadi dipais orang pulang, bukan karena itu, tetapi karena kadar umur itu sudah sampai, dan kita umur habis itu kada kau ditolak-tolak seperti itu. Jadi intinya jawabannya kada ada hubungannya, betul aja. Mun pengen hendak memasak sup kada apa-apa, silakan, kada apa-apa. Kada hendak masih kada apa-apa. Andai terpais kata bapak juga semuanya kada ada memberi bekas lawan hidup kada ada, lawan mati kada ada. Garing, sakit, sehat, hidup, mati semuanya takdir dari Allah. Hati-hati kita kalau karena itu merusak iman kita. Itu bisa merusak bila kita terlalu menyebabkan itu nama meninggal, saya menyebabkan itu lalu meninggal itu, hati-hati kita. Nah, andai kada dihendak pada apa aja, karena kada dihendak aja kayak itu. Nah, jangan takutan kalau dipais orang juga. seperti itu ya. Pertanyaan yang keempat, apa hukumnya memasang spiral? Misal mati mendadak, spiral itu bakabik lah. Iya. Secara hukum bakabi itu dibolehkan menurut keperluan. Bila kada ada keperluan jangan bakabi. Yalah, bila kada ada keperluan jangan bakabi. Contoh 6 bujang jangan ada bakabi-kabi. Kada ada keperluan. Nah, kedua, apabila pian bakabi, apakah ngarannya spiral kah, ubat kah, suntik kah, apalagi di sini nih susu kah? Syarat pertama pian harus persetujuan suami itu dahulu. Bila suami kada setuju, kada hendak pian memaksakan, pian berdosa. Nang pian lakukan itu berdosa. Apalagi minum obat bekidik. Minum obat begitu lagi hendak benak, bini gede hendak benak, dimanakah hanya mematak obat kabi. Itu sudah boleh dosa besar. Jadi bila hendak bakabi itu harus pertama dululah harus persetujuan suami istri. Nah,
Termasuk tadi salah satu alat KB adalah memasang spiral. Nah karena ini benda, kan benda di menawanya dipajal atau ditanam karangnya, diandak kah? Nah, ada sudah menemui bang lah. Nah pokoknya ini kurang lebih nilainya sama dengan gigi palsu. Gigi palsu itu kan bila meninggal harus dipacul. Nah sama dengan spiral, bila meninggal juga harus dipacul. Jadi misalnya kita kita memakai spiral kita aja lah, ulun gak ada. Misalnya dia memakai spiral, lalu awaknya pina ubah, sudah pina nangan, pacul lah lagi kalau bisa umur ya. Nah kalau soal mati mendadak tuh ada kaum mendadak kita, cuma karena sudah kesepakatan dengan suami, berarti kan suami tahu. Nah andai habis umur mendadak meninggal, suami tahu pada bini berspiral, maka segeralah laki itu memacul spiral. Pacul seorang calon mbah sebab bila kada dipacul itu harta warisan. Harta warisan sama gigi palsu sama. Bila menghadang orang, siapa orang udah boleh kalah, anak pun udah boleh mak, mencalok udah boleh kalah, nang mencalok pun itu boleh lagi ya, bujur kada. Nah, nang boleh hanya laki, pun laki itu juga, nang boleh menggulimin ini aja, anak apa? Kada boleh. Makanya bila laki itu hendak, bila abah itu hendak begini, anak udah boleh mana ada dosa. Sebab ada sesuatu nang anak kada kau maharagu kita. Ya kalau anak nang kada kau maharagu kita memasak amon bapak tapas mesti ya banyak aku gerwakan. Mungkin anak menggerwakan. Ada boleh berdosa. Tapi kalau bini, nah kalau bini malah jadi ibadah. Malah jadi tasbih membine. Itu laki itu juga mana macam pun bini boleh, karena halal hanya dua orang itu aja. Nah jadi intinya nang spiral tadi, bila laki tahu, yang penting laki tahu pada spiral. Jadi andai meninggal mendadak, laki harus ya segera dikeluarkan, dibersihkan. Itu termasuk harta warisan. Siapa nama warisnya barangnya? Pokoknya benda lah itu. Nah jadi hukumnya seperti itu. Yang penting tahu lah itu. Nah termasuk maka binang lain. Jadi itu ada 4 pertanyaan. Semakala Allah Ta'ala alam. Sedikit lagi kita ambil berapa. Amalan yang ke-6. Amalan yang apa judulnya nih, amalan supaya penarik rezeki ya kalau lah. Nah, yang ke-6 adalah membaca zikir ini sebanyak 100 kali setiap hari. Al-Imam Abu Nuaim dan Imam Khatib dalam Rawatul Malik dan Imam Aid-Dailami dalam Musnad Firdaus telah menyebutkan periwayatnya hadis dari Sayyidina Ali karamallahu wajhahu berkata, baginda Rasulullah bersabda, man qala fi kulli yawmin mi'ata marrah la ilaha illallahul malikul haqqul mubin kana lahu amanan minal faqri wa unsan min wasadil qabri. Barang siapa yang membaca setiap hari la ilaha illallahul malikul haqqul mubin 100 kali, maka ia aman daripada kepakiran dan menjadikan jinak daripada kegelisahan di dalam kubur. Nah ini sama dijazahkan kemarin oleh Habib Umar, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, baca 100 kali, 100 hanya disambung Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wa'adil Amin. Apabila membacanya yang jasa Habib Umar itu imbah johor, imbah sembahyang zuhur, ya Latif dibaca juga, hanyar sembahyang hanyar la ilaha illallah malikul haqqul
mubin. Kita amalkan itu setiap hari. Insya Allah dia aman daripada fakir. Gitu. Nah, ada fakir itu kita tuh jangan jadi orang yang meminta-minta. Jangan jadi orang yang meminta-minta. Karena sifat yang paling terjala itu adalah meminta. Meminta itu sifat yang paling terjala. Walaupun di dunia kelihatan mulia, tapi ketika meminta itu adalah sifat yang paling rendah dan paling tercela. Nah, jadi baca jadi la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Setelah 100 ditutup dengan Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dul amin. Amalan yang ketujuh, wallah subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mengabulkan hajat kita, meluaskan rezeki yang halal lagi, banyak lagi berkat, ditolong dalam taat amal ibadah, diselamatkan fitnah dunia dan fitnah akhirat, dipindahkan dari hal yang kedebek menjadi hal yang baik, dan Allah melawafalkan husnul khatimah. Sallallahu Nabi Suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Kita bertahlil sedikitlah untuk arwah Guru Danau, karena alhamdulillah di majelis kita ini Guru Danau sudah naik di sini, sidin mandi di sini, sidin berurut di sini, sidin makan limping di sini. Suah sidin, padahal disediakan rumah di sana, tapi sidin hendak ke sini, gitu lah. Jadi insyaallah majelis kita ini dapat nazarah dari wali Allah. Amin. Alladzi fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha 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 illallah. Illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin amin ya Allah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim barik ala Sayyidina Muhammad nabiyil ummi. حبيبي العلي العظيم الجاه أغرنا يا الله طلق عمل سواك وعلى لسان وسلم كما جعل عاصمة البلد قبل ثم قرنا وقال فعلنا ما عمل من الخدمة المبارك بجدك وأحسن سيدنا الشفيق صلى الله عليه وسلم الجميع بيك ووليك وعلمائك وصلاحك وشهادك وعدتك أجمعين أروح جميع المؤمنين من المسلمين صلى الله عليه وسلم الرئيس ورب تعالى على سيد الكرامة أبو محمد أمين بدر ياسين وزيد بن الله ونسك وربنا وسلم شيخنا اسمنا كردنا ونري آبائنا وأمهاتنا لمن أنفق أموالهم وجاهد أنفسهم لهذه المجلس ونتوسل منا إليهم صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا بصاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا طلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشر
من يمينا هدى إلى يوم القيامة مولانا يا مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بحرمة محمد بلغنا منانا إنا إن أخطأنا أو خطب دهانا لا يكشف ضرنا غيرك يا إن أمر أعيانا أو دهر أنانا لا نرجو من جاء إلا من مولانا في رجواك مولانا أشهرنا الأجبان فامنن يا مولانا بفضلك لنا إلهي واحمي حمانا من عادا جود فضلا وإحسانا لأقصانا وأدنانا ربي اسمع شكوى وأجب ربي دعانا جمل وأجل مرعانا لا تخيب مسعانا مولانا يا سامع دعانا بحرمة محمد تقبل دعانا صلى الله عليه وسلم وعلى آله عليه والنازلين برنا حاجتنا إليه ربنا بما علمتنا بعلم يجب وزدنا عنا سبحانك وحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.